morning, my viewers. But my females, mi waan talk to unu, yuh know, 'cause unu weh live home wid men weh a hurt unu, unu need fi move. Because mi just learn seh a man nah go change fi woman weh him nuh love, but at di same time, him a waste woman weh him nuh love time. Mi nuh understand. Mi nuh understand. Mi a tell unu dis, seh if unu deh home, live wid a man and unu deh home wid him and him see him come home wid a change attitude and send yuh yuh meal, nuh bother waste yuh time a try figure out shit. Yuh know weh yuh fi figure out? Fi move weh from him. A dat yuh need fi figure out. Yeah. 'Cause listen, men wicked, yuh know. 'Cause yuh see di woman weh him love, yuh is home there fi when di woman weh him love a road hurt him heart, him come dump him stress from she pon yuh. Dat is why yuh is home. So yuh need fi do, if yuh even married, lef yuh husband. Nothing nuh wrong fi lef everything behind, yuh know. 'Cause yuh nuh haffi want nothing, yuh know. But just unu greedy and unu do things fi money, that's why it end up di way it is. But ladies, don't sit down and mek no man disrespect unu. Don't mek no man use unu. 'Cause di woman weh him a run down a road a use him. Yeah, so don't mek him use yuh. Di people dem weh him a run down a use him. Yeah, so unu fi love unuself always. Yeah man, mi love unu, my viewers, and thank unu fi unu views, although unu nah gi mi no views, but mi grateful fi weh mi a get. Mi coulda nuh get none. Much, much grateful, much obliged, and I hope unu have a great day today. Yeah, hope God bless unu. Yeah, and unu be careful, 'cause di demons dem deh out whole heap.